Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, nama saya Yusuf Fantoro dan metrik number saya 2687113. Saya akan mempresentasikan kajian mengenai penggunaan dompet digital dalam kalangan pelajar Universiti Utara Malaysia di sisiran Sintong. Pada era globalisasi dan kemajuan teknologi pada saat ini, kita diharuskan untuk menyesuaikan kepada teknologi yang terbaru, sama seperti peran vital dompet digital dalam kehidupan pelajar Universiti Utara Malaysia. Dan saya memfokuskan kajian ini kepada Inasi Sisiran Sintok di Universiti Utara Malaysia. Dan tujuan kajian ialah mendalami penggunaan dompet digital di dalam kalangan pelajar, especially untuk di pelajar yang duduk di Inasi Sisiran Sintok UUM, menganalisis pengalaman dan persepsi pelajar, mengidentifikasi dampak teknologi pembayaran digital di lingkungan university, dan uh, pernyataan masalah dan persoalan kajian. Dari pernyataan masalah terdiri dari tiga pernyataan masalah, yaitu kesadaran dan pemahaman pelajar terhadap dompet digital, faktor-faktor penerimaan atau penolakan, perbezaan dan persepsi dan amalan penggunaan. Pada objektif kajian, kita boleh menilai kesadaran dan pemahaman pelajar, mengidentifikasi faktor-faktor penerimaan atau penolakan, dan menganalisis perbedaan dalam persepsi dan amalan penggunaan. Dalam kepentingan dan kesimpulan di bab 1 ini, kepentingan kajian adalah pemahaman mendalam impact teknologi pembayaran digital, fokus pada faktor-faktor penerimaan dan penolakan pelajar, kontribusi terhadap literasi keuangan digital mahasiswa, dan organisasi laporan. Dan organisasi laporan ialah bab utama dalam laporan, fokus pada struktur dan metodologi kajian, dan kesimpulan. Pada sorotan karya ini, saya fokus pada pemahaman konsep, komponen, dan evaluasi dompet digital. Setelah itu, relevansi terhadap penggunaan di kalangan pelajar UM di Nasi Sisiran Sintok. Kemudian pada tujuan sorotan karya ini untuk menyajikan sorotan karya yang membentuk asas kajian, memahami peran dompet digital dalam kehidupan harian pelajar, dan membentuk landasan untuk menjelajahi penggunaan di konteks Inasi Sisiran Sintok. Untuk konsep dompet digital ini ialah penggunaan peranti elektronik untuk transaksi keuangan. Setelah itu melibatkan penyimpanan informasi keuangan, evolusi dompet digital dari penyimpanan dana hingga teras pembayaran digital, perubahan teknologi dan tren global, komponen utama, aplikasi, sistem pembayaran, dan lapisan keselamatan. Setelah itu, bagaimana komponen-komponen ini membentuk pengalaman pengguna. Setelah itu, teori kajian dan model kajian. Teori penerimaan teknologi atau TAM yang berfokus pada kemudahan penggunaan dan manfaat yang dirasakan. Relevan dalam menganalisis persepsi pelajar terhadap dompet digital dan merinci niat penggunaan dompet digital di kalangan pelajar UM. Pada teori inovasi diffusion, ialah tahap penyebaran inovasi di masyarakat. Setelah itu, segmentasi pelajar berdasarkan kecepatan adopsi. Setelah itu, di model kajian ialah dimensi persepsi dan pengaruh sosial. Setelah itu, konteks lingkungan asrama sebagai elemen kunci. Di reka bentuk kajian dan teknik kajian, terdapat instrumen kajian. Instrumen kajian ialah soal selidik yang disesuaikan dengan objektif kajian, pertanyaan terstruktur untuk tanggapan pelajar. Setelah itu, skop kajian ialah pelajari UM di Inasi Sisiran Sintok, dan fokus pada demografi, faktor-faktor penggunaan, dan kesahan dokumen. Teknik kajian menggunakan sumber maklumat dan data, penekanan pada sumber primer melalui soal selidik, temu bola bersemuka untuk pemahaman mendalam, pengumpulan maklumat data, soal selidik terstruktur dengan 3 bahagian, yaitu bahagian A, maklumat demografi, dan setelah itu bahagian B, faktor-faktor penggunaan, dan bagian C, kesahan dokumen pengenalan pelajar. Setelah itu
analisis maklumat dan data, dan penerapan perisian seperti Microsoft Office Excel untuk analisis deskriptif. Pada hipotesis kajian dan kesimpulan ini adalah hipotesis satu, persepsi dan kemudahan penggunaan dengan niat penggunaan. Uh, Setelah itu tiada hubungan dan wujud hubungan. Pada hipotesis 2, pengaruh sosial dengan niat penggunaan. Apakah tiada pengaruh atau wujud pengaruh? Ada wujud pengaruh. Dan reka bentuk kajian merangkumi teknik kajian, instrumen kajian, dan skop kajian. Tujuannya adalah memahami faktor-faktor yang mempengaruhi adopsi dompet digital. Pada kesimpulan ini, meringkas pendekatan kajian dan metodologi yang diusulkan, dan menyoroti tujuan utama dan harapan dari kajian penggunaan dompet digital di kalangan pelajar UIM di INASIS Sisiran Sintok. Pada profil responden dan demografi, boleh kita tengok dalam slide ini, analisis profil responden. Gambar demografi latar belakang pelajar UIM di INASIS Sisiran Sintok. Yang pertama kita boleh lihat 70% ialah perempuan dan 30% ialah lelaki dari 50 responden yang telah mengisi borang. Setelah itu, dalam college pengajian terdapat 50% college perniagaan atau COB, 40% college sastra dan sains atau CAS. Setelah itu 10% college undang-undang kerajaan dan pengajian antarbangsa atau kolokis. Setelah itu rentan usia ialah 60% usia pelajar ialah 21 hingga 23 tahun. 30% usia adalah 24 tahun hingga 26 tahun. Setelah itu 10% usia dari 27 tahun hingga 29 tahun. Dari statistik keselamatan dan penggunaan dompet digital ini, saya menganalisis kesadaran responden terhadap isu keselamatan dalam penggunaan dompet digital. Ialah 80% mengakui pentingnya melindungi maklumat pribadi dan keuangan. Setelah itu 70% menggunakan kata laluan kuat, lebih dari separuh menggunakan pengesahan dua faktor. Setelah itu 75% mempercayai langkah keselamatan penyedia perkhidmatan, dan 25% masih ragu. Setelah itu, keselesaan penggunaan dengan aplikasi dompet digital ini dalam analisis keselesaan pengguna. Sejauh mana pelajar UUM di INASIS Sisiran Sintok merasa selesai dan percaya diri menggunakan aplikasi dompet digital ini. Dalam statistik yang telah saya gambarkan ini, 85% merasa selesai dengan antarmuka penggunaan atau UI, dan 75% memberikan penilaian positif terhadap keseluruhan pengalaman pengguna. Dalam 80% mempercayai sistem pembayaran dalam aplikasi dompet digital, dan 20% melaporkan cabaran atau ketidakselesaan semasa menggunakan aplikasi ini. Dalam kesimpulan kajian ini, temuan utama ialah penerimaan meluas. Sebagian besar pelajar UM di INASIS Sintok aktif menggunakan dompet digital. Setelah itu, faktor pilihan ialah preferensi aplikasi bergantung pada pengalaman pengguna, antarmuka, dan kejelasan fungsi. Kesadaran keselamatan, kesadaran tinggi, yaitu 80% responden mengakui pentingnya melindungi maklumat pribadi dan keuangan. Setelah itu, amalan keselamatan, penggunaan kata laluan kuat, dan pengesahan dua faktor mendapat penekanan. Setelah itu, dalam implikasi dasar dan cadangan, di implikasi dasar, pengembangan aplikasi, penekanan pada antarmuka intuitif dan fungsi yang jelas untuk meningkatkan kepuasan pengguna, dan peningkatan kesadaran keselamatan, inisiatif pendidikan, dan promosi untuk meningkatkan pemahaman risiko keselamatan. Pada cadangan untuk peningkatan ialah program pendidikan keselamatan digital, sesi pelatihan, dan kampanye kesadaran di university. Setelah itu kerjasama erat antara kolaborasi university dan penyedia aplikasi untuk insentif dan tawaran eksklusif. Setelah itu inovasi berterusan. Peningkatan aplikasi dan fungsi untuk menarik minat dan kebolehpercayaan pengguna. Setelah itu kesimpulan akhir dan pandangan untuk pandangan ke depan ialah kesimpulan akhir ialah
penerimaan yang positif. Pelajar UM cenderung mengadopsi teknologi pembayaran digital. Setelah itu cabaran dan peluang ialah wujud cabaran teknikal, tetapi peluang untuk meningkatkan pengalaman pengguna. Setelah itu pandangan ke depan ialah peningkatan penerimaan melalui program kesadaran dan kerjasama strategik. Setelah itu uh, inovasi berterusan, menyesuaikan aplikasi dengan perubahan tren dan keperluan pelajar, dan tanggapan terhadap kekurangan, keterbatasan sampel, generalisasi, dan berhati-hati. Setelah itu pertimbangkan kajian lanjut. Setelah itu perubahan tren teknologi. Dalam perubahan tren teknologi ialah penyesuaian strategi mengikut pengembangan pembayaran digital. Setelah itu faktor sosioekonomi. Kajian lanjut tentang pengaruh pendapatan dan latar belakang pendidikan. I think that is all for me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.